Ntxhais huab tais Phij Kus Thoos daim 20. Nees Ej niam uas yog niam huab tais kuj quaj kawg nkaus vim tsis hnov xov xwm los ntawm Nees Ej txiv li. Tub huab tais Moos Kus, ua tsaug rau koj txoj kev hlub kuv los, ua tsaug uas koj txhua txhua yam rau kuv li. Me koj niam, sib hlub nrog tus txiv tshiab kawg yog. Koj tuaj ntawm no muaj dab tsi? Koj tuaj thab kuv poj niam ua dab tsi? Tsis tau li nawb me tub. Niam yeej yuav tsis pub koj mus li, koj puas paub tias nws phom sij npaum li cas? Txawm li cas los kuv yeej tsis pub koj mus li na. Koj yog kuv tib tug tub xwb na. Tej teeb meem no yog tim kuv tib leeg xwb, kuv mam li mus ib leeg xwb os tub huab tais, koj tsis txhob los tsuam tsuam. Yog li ntawd tub huab tais kuj muab Phij Kus rub los hnia kiag qhov ncauj. Me tub, koj yuav mus pab me nyab los kav tsij mus tau los mas, txiv leej yeej tsis hais li cas rau koj li os. Tiam sis koj yuav tsum ua zoo saib na thiab txiv mam li muab lub qwj hwj huaj rau koj nqa mus. Koj pheej yuav chim ua dab tsi na koj niam? Koj twb npaj txhij lawm tsis tau Phij Kus, muab riam paj no rau koj. Tub huab tais Moos Kus tseem yuav mus pab niag pog ntawd thiab los? Xyov nws los qhov twg los na. Niam huab tais, tub huab tais Moos Kus coj ntxhais huab tais mus lawm, nkawd mus lawm na. Ua rau niam huab tais ces yoob tag nrho li, tsis paub xyov yuav ua li cas thiaj li yog qhov yog li lawm. Tsis ua cas koj niam, txawm li cas los lub qwj hwj huaj yeej yuav tiv thaiv wb tus me tub, yuav tsum tsis ua li cas. Tub huab tais Moos Kus thiab ntxhais huab tais nkawd kuj tau tuaj rau puag tim lub roob tsuas dawb uas yog caij lub qwj hwj huaj thiab ya tuaj mus na. Lub qwj ntawm no nws kuj yog lub qwj hwj huaj uas coj nkawd txoj hauv kev thiab yuav ya tau mus rau txhua qhov uas yus xav mus na. Thaum lub sij hawm no ob tug poj niam no kuj tuaj nrhiav ntses coj mus rau nkawd ob tug niam yawg loj noj. Nkawd kuj tau pom ntxhais huab tais nkawd, yog li ntawd tus ntxhais txib no thiaj li mus qhia rau Kav Khaum paub. Kav Khaum nkawd ob leeg kuj tau taug kev tuaj nrhiav Phej Ej nkawd. Kav Khaum nkawd kuj yeej siv ua ob tug noog dav ya tuaj mus. Hmo no As Nos Thais kuj lawv Phej Ej qab mus pab Phej Ej thiab Nees Ej nkawd puag saum lub roob tsuas dawb. Tij laug, koj yuav tsum tau lawv qab mus pab tub huab tais Moos Kus na, kom nws tsis txhob ua li cas thiab txhob pub peb poob ntsej muag. Nees Ej thiab Phej Ej nkawd kuj tuaj ze lawm, yog li ntawd nkawd thiaj tau nyob ntawm no tos txog kom tsaus ntuj tso. Tub huab tais kuj muab txoj phua dawb dawb rau Nees Ej tiv thaiv Nees Ej, thiab kom Nees Ej nyob rau ntawm lub qhov tsua ntawm no lub qhov rooj tos. Lub sij hawm no Phej Ej kuj nkag ib leeg mus rau hauv thiab nrog cov dab dav sib tawm tsam. Phej Ej kuj mus pom Nees Ej txiv thiab tab tom daws Nees Ej txiv. Me vauv, tus dab dav los lawm. Thaum lub sij hawm ntawd ces tus dab dav kuj tau tshwm plaws los rau ntawm nkawd, thiab tus dab dav mas chim tshaj plaws li rau Phej Ej. Koj mas thiaj li tseem tuaj nrhiav kev tuag tiag tiag li os. Yog li ntawd Nees Ej nyob rau sab nraum no nws kuj muab lub qwj hwj huaj coj los tuav thiab yuav coj los tshuab. Tab sis tam sim ntawd ces tseem muaj ib co dab dav los ua rau nws ceeb loj kawg nkaus li, nws kuj tau muab lub qwj hwj huaj poob kiag mus rau hauv av lawm. Lub sij hawm no Phej Ej tab tom nta rab hneev hwj huaj uas tab tom tua taw mus rau cov dab dav. Tab sis tam sim ntawd cov dab dav tab tom muab Nees Ej ntes kiag tau los rau ntawm Phej Ej lawm thiab ntag, thiab hais tias yog Phej Ej tsis nyoog yuav tua Nees Ej pov tseg, yog tus uas ua ntej tshaj plaws li ntag. Yog li ntawd Phej Ej thiab Nees Ej txiv nkawd ob leeg kuj tau txiav txim siab nyoog swb cov dab dav ntawm no lawm. Tub huab tais Moos Kus thiab txiv huab tais nkawd ob leeg kuj tau txhos caug thov cov dab dav thiab nyoog swb lawm. Cov dab dav no thiaj li muab lawv peb leeg ntes tuav cia, thiab tab tom yuav muab lawv tua pov tseg no ntag. Lub sij hawm no tus dab dav kuj zoo siab thiab chim tshaj plaws li, tab tom nkag los thiab yuav muab lawv tua ib tug zuj zus. Tab sis tus poj niam cov khawv koob kuj los ua rau lawv sawv daws cia li tsaug zog thiab ntog pawg lug rau hauv av li lawm. Thaum lub sij hawm no Nees Ej thiab Nees Ej txiv nrog rau Phej Ej lawv los kuj tsaug zog tag nrho li lawm thiab. Nyob li ntawd cov dab dav los kuj cia li dhia zom zaws thiab tsaug zog zom zaws tag ntog pawg lug rau hauv av li lawm. Lub sij hawm no Kas Khaum thiab Kas Khaum tus ntxhais txib kuj nkag los thiab zoo siab tshaj plaws li, kuj seev cev taug kev los mus. Thiab Kas Khaum kuj los nqa kiag tub huab tais Moos Kus uas yog Phej Ej nrog Kas Khaum mus tawm ntawm lub qhov tsua no mus lawm. No kuj yog Kas Nyas nkawd na, nkawd kuj tuaj txog rau ntawm Phej Ej lawv lub vaj loog. Nkawd thiaj li tau maj ceev nrooj pas hais cov tub rog thiab yuav nkag mus ntsib niam huab tais thiab txiv huab tais. Ntawm no kuj yog Phej Ej lawv lub vaj loog na, kuj muaj tub rog zov coob kawg nkaus li thiab. Nej hais tias neb yog Phij Kus cov ntxhais txib na los? Me ntxhais, me ntxhais. Neb yog tus me nyab Phij Kus ob tug tub txib thiab ntxhais txib no los? Zoo siab uas neb tuaj txog ntawm no. Zoo siab txais tos neb na. Ob tug me nyuam, kav tsij so kom txaus. Kag Nyaj, khoov hawm niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd. Ua li ntawd, nkawd mus dab tsi lawm? EP no xaus li no na, npaj siab saib EP tom ntej.